Yang dimaksud dengan kastrasi adalah tindakan operasi untuk mengangkat testis pada hewan. Apa sih testis? Kalau orang Indonesia bilang itu telurnya ya, jadi telurnya diangkat. Nah, telurnya itu sendiri dia punya fungsi untuk menghasilkan hormon testosteron dan sperma. Di mana nanti sperma kalau dia kawin akan menyatu dengan sel telur. Nah, akan terjadi pembuahan dan akan menghasilkan fetus. Fungsi dari kastrasi sendiri adalah yang pertama untuk kontrol populasi. Jadi supaya kucing Anda dan anjing Anda tidak ngawinin anjing betina yang di rumah maupun hewan-hewan betina tetangga. Jadi populasinya nggak semakin banyak. Dan itu juga sangat bagus untuk bagi Anda cat lovers, terutama yang sangat suka kucing jantan, karena kucing itu hewannya sangat teritorial sekali. Dimana ketika dia sudah mulai beranjak dewasa dia akan mencari teritori. Kalau belum dikastrasi biasanya pasti dari umur 1,5 tahun dia udah mulai cari teritori, dan umur 2 tahun sudah dapat teritori dia akan hilang, nggak akan balik lagi ke rumah. Nah terus manfaatnya lagi adalah nanti hewan tersebut akan lebih kalem, lebih mudah untuk dilatih karena sudah tidak ada respon untuk kawin lagi, sehingga di rumah dia akan lebih kalem, lebih jinak, lebih gampang untuk diajak main dan lebih aman bagi keluarga. Kastrasi dianjurkan pada hewan umur kurang lebih 4-5 bulan. Tetapi ada juga pendapat yang mengatakan kok kasihan ya, belum dewasa kok udah di steril. Kalau orang-orang plus 62 itu bilangnya kok udah disunat gitu. Kalau mau di steril setelah dia beranjak dewasa ataupun sudah kawin pun tidak masalah sebenarnya. Jadi misalkan mau dikasih kesempatan dulu kawin deh sekali atau 2 kali, habis itu di steril tidak masalah gitu. Apakah ada resiko? Sama-sama tidak ada resikonya gitu. Cuman biasanya kalau dia di steril pada saat umur muda, sifatnya yang masih seperti anak-anak itu akan stay di situ. Ada beberapa penelitian menunjukkan seperti itu gitu. Kalau ada nemu kucing di jalanan, lebih baik jangan langsung di steril dulu. Bawa ke dokter hewan dulu, periksa general check up dulu, kemudian lakukan vaksinasi. Setelah dilakukan vaksinasi, minimal sih sekitar seminggu setelah vaksinasi saya rasa sudah cukup aman untuk dilakukan kastrasi, karena pembentukan antibodi post vaksinasi itu dia membutuhkan waktu sekitar 7 sampai 10 hari. Ya mungkin paling aman 2 minggu lah setelah vaksinasi lalu dilakukan kastrasi.